Ces ntawm no kuv yuav hais ib txog dab neeg tub ntsuag nawb. Ntuj thaum ub ntuj tsim teb raug mas neeg tsis tau coob os, neeg tsawg tsawg. Ces luag puab lub ntuj lub teb no ces luag puab qis qis na, mas tsis siab, luag hais mas luag hais tias peb ntsis ntoo xwb. Ces nim no neeg tseem huab tais tsim lub ntuj lub teb no tseem tsis tau keej. Ces nws tsim ob lub hli ne, ob lub hnub, ces tsis paub kaj ntug tsis paub tsaus ntuj li lauj. Mus ua liaj ua teb ces no ua nto pem luag ti pem luag rov nram qab, pib nram qab rov tuaj nto pem luag, ces tsis paub tsaus ntuj. Muaj ob tug niam txiv ces yug tau nim no peb tug nus muag. Ces me nyuam tseem me ces tso peb tug me nyuam nyob ua tsev lauj, ces mus ua teb ces ua li ntawd ces muab sab dhau heev lawm ces koj niam lauj, ua cas es wb ua npaum li no, sab dhau heev lawm ua cas es tsis paub tsaus ntuj tsis paub kaj ntug li. Ces sab dhau heev lawm ces wb khooj ib pliag tso, nim no wb mam ho rov mus ua no ces ob niam txiv laus no ces khooj pem lug teb ces tsaug zog lauj, tsaug tau tsaug ces tsaug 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 zog ces nim no xyov nws ntev los nws luv tsis paub hais li lauj. Ces tshaib plab ces ob niam txiv no ces cia li tuag pem lug teb los tsis los tsev li ces peb tug me nyuam ntawd tus tub hlob ces thiaj li hais tias tsis pom niam thiab txiv nkawd los ces kuv tuav neb tes tso, peb mam nkag mus xyuas tom peb daim teb seb puas pom niam thiab txiv nkawd nyob tod, ua cas tsis los tsev li. Peb los tshaib plab kawg li thiab, tos los tsis pom los ces, tij laug, yog koj hais li ntawd ces mus los mus lauj, koj tuav me nim no ntxawm tes tso, kuv maj mam mus, tso mus xyuas tom luag teb. Mus txog tom teb ces mus quaj ces hu qab teb luag teb ces nrhiav nrhiav ces mam li mus txog pem luag teb ces ua cas niam thiab txiv nkawd twb tuag pem lawm. Tuag pem lawm ces tiaj li cas los tsis nti, tiaj li cas los tsis ua pa ces niam thiab txiv ntshe ntshe yuav tag rau qhov no lauj. Ces peb rov qab mus tsev tso, nim no seb zej zog yuav hais li cas lauj. Peb tug nyuag nus muag no los mus txog tsev ces zej zog hais rau zej zog ces zej zog hais tias, nim no peb yuav ua li cas? Twb tau npaum li no hnub lawm as, yeej tsis txawj tsaus ntuj, yeej tsis txawj kaj ntug li ces ua nkees ces los tsev xwb los pob. Es ua cas es ho yuav tsis los tsev es ho yuav mus khooj li no es hma twb tuaj hlav tuaj vov tas es twb nrhau cag twb ntsia tas rau hauv cov av no lawm es yuav mus ua li cas? Es cas pees las, tuag lawm ces nim no tsis paub ua li cas thiab, koj yuav mus ua li cas? Lwj lawm, hma twb nrhau cag twb nim no tuaj chaw lawm as. Ces cas pees lauj, tuag tsis tuag los tuag lawm. Ces nim no nej peb tus nus muag nej nrog peb nyob, peb mam li hlub nej, peb mam li sib hlub. Ces kav liam, puam chawj, tsis zoo ua li cas lawm ces kav liam, hais li ntawd. Ces nyob lauj, ces tus kwv nrab tus yau ces txawm hais li no, Ob tij laug, nim no peb khaub khaub hlab, niam thiab txiv nkawd tuag tag, koj yog tus hlob, tsis muaj leej twg los ntxiv los ntxhua peb, ces koj nim no mus nrhiav seb puas tau niam tij qhov twg no los ntxiv los ntxhua peb lauj. Peb kuj khaub hlab li as. Nim no cov me nyuam zej zog los lawv yeej saib tsis taus peb li. Es lawv muab peb hu ua niag ntsuag khaub hlab no xwb es txog qhov twg los luag pheej thuam peb li. Ces niag tij laug thiaj hais tias, Tsis pom qab hais li cas. Nim no koj ho yuav mus nrhiav los tsis muaj nyiaj na, tsis muaj nyiaj ces koj yuav ua cas thiaj mus nrhiav tau ib tug poj niam? Ces xij peem lauj, me kwv lauj, tam no zoo no lawm ces xij peem, khaub hlab los peb lam muab nim no dam paum kaus ntsaj coj los ua koob, tho qhov rau nram qab qhov uas loj ces lam muab hmab soo coj los zaws ua xov, ces muab chob rau ces lam ntxiv lam caws peb lam hnav. Nim no peb tsis ua li no ces ntuag thiab ntuag ces pem duav los tu tuaj, nram no los ntuag mus, ces peb yuav nyob tsis tau sim tsis tau zej zog ces kuv qhia li no rau neb xwb. Ces thiaj mus dam paum kaus ntsaj lauj, dam yuav qhov tus ntev ntev ces coj los tho qhov rau nram qhov ncauj no ces txiav hmab soo coj los tev zaws, ces yuav txheej dawb dawb ntawd coj los ua xov, lam muab caws ua dog ua dig. Ces nyob lauj, ces txom nyem heev, mov los tsis muaj noj. Ces thiaj tias, Tij laug, nim no koj ua tau teb ces koj ua nawb. Muam yau wb ua tsis tau teb, ces wb mus nim no khawb qos nawb. Wb mus khawb qos rau muam yau noj, seb wb cawm puas tau wb tus muam yau. Ces tij laug thiaj tias, Ua li mas kwv, neb me yau ces neb tsis txawj ua teb ces cia kuv mus ua tso. Nim no koj coj tus yau no ua koj luag na, mas koj khawb qos qhov twg ces koj kom nws nyob ntawm ib sab ntug qhov qos zov koj khawb os. Ces khawb tau ces rauv taws na, rauv taws ces ci rau tus muam yau noj. Muam yau nim no thiaj li muaj zog nrog koj khawb qos. Ces thawj hnub ces mus khawb lauj, khawb khawb ces tau ib yav nyuag nco. Ces muaj muaj pob zeb ces dawj tsis tau yav hauv ces tau ib yav nyuag nco ces ntev li ib nyuag tshim ces nws thiaj li los muab coj los rauv taws rau ci yav nyuag nco rau tus muam noj. Ces noj tas yav nyuag nco ntawd ces coj tus muam tsaus ntuj ces coj tus muam los tsev lauj. Los tsev ces los pw ib hmo tag kis, Tij laug, yog ua cas li, yog koj tsis mus pab wb khawb qos ces ntshe yuav khawb tsis tau qos rau wb tus muam yau noj li lawm. Kuv los tshaib plab kawg yoo li yoo xwb. Koj yuav hais li cas? Koj mus nrog wb khawb. Ob kwv los kuv tsis mus lauj, kuv twb yog tus mus ua teb lawm as. Kuv ib leeg los kuv ua teb los kuv yeej ua tsis qig li thiab. Ces nim no koj coj tus muam yau hnub no koj rov qab mus khawb qos li nag hmo nawb. Koj rau siab ntso khawb, txawm tau ib me yav los xij peem, koj coj los rauv taws muab ci cawm wb tus muam yau ntawd, kom nws txhob tshaib plab os, kom nws txhob quaj. Ces tsov mus khawb qos lauj, mus nrhiav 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 ces tau ib nyuag hmab. Ces khawb khawb ces muaj pob zeb ces dawm qhov tuaj los dawm tsis tau, dawm qhov tuaj los dawm tsis tau ces txog txog tau ib nyuag yav, ib nyuag yav nco. Ho yuav tsis tsa tus muam los nej no tus muam pheej tsaug zog lawm, ho yuav tsa tsam ib ntsis tus muam hnov sawv tsees los ces ho yuav noj thiab. Ces mam mus rauv taws mam mus ci ces ntshe yuav tsis tha tus muam thiab, muam tshaib plab heev lawm. Ces twb tsaug tsaug zog lawm ces rauv taws tsuag ci tau rau kuv mam mus tsa. Nws thiaj rauv loo taws ces nws muab yav qos no hlawv tsuag tsuag. Ces yav niag nco ces ua ua dej lauj, ces lam lauj, yeej khawb tsis tau yav zoo ces puas chawj lam. Ces thiaj mus tsa tus muam sawv los noj qos ces tsa li cas los tus muam tsis ua pa, ua li cas tus muam tsis ua pa. Thiaj mam li muab qhov ncauj twb kiag rau tus muam lub qhov ncauj seb puas ua pa. Ob peb nqus los tus muam txoj pa tsis tuaj, qhov ncauj khoob su. Kuv tus muam ces ntshe yuav tag zaum no lauj. Hu seb, hu seb kuv tus muam muab txoj sia mus zais rau qhov twg lawm, tus muam puas yuav hnov, puas yuav los noj qos. Ces nws thiaj hu hais tias, nws thiaj li mus hu hais tias, Mos mos khawb pom, mos mos khawb pom no. Ces nim no uas cov noog uas tam sim no es quaj hais tias pob kws ua kaum kaum na ces yog nim no tub ntsuag ntawd tus muam. Ces hu npaum li cas los tsis hnov teb qhov twg li. Ces thiaj ua, thiaj hais tias, Tshaib tshaib plab os. Ces nim no tus muam thiaj mus zov zov yus tsis tau noj, tus muam thiaj tuag lawm. Ces txog xyoo ntawd rov qab txog lub nyas ntawd ces lub nyas ua qoob ntawd ces nim no noog kov kaus thiaj quaj. Quaj ces tsis yog quaj tias pob kws ua kov kaus no, nws tsis yog. Nws tsa leej muam hais tias, Mos khawb pom, mos khawb pom no ces tsa tus muam sawv los noj qos. Ces no thiaj muaj tus noog nws quaj. Ces leej muam tuag tas ces los nyob lauj, los nyob ces ob kwv tij os, los nyob sib dai sib dai ces tus tij laug ntawd thiaj li mam li mus yuav poj niam. Yuav poj niam ces nim no thiaj mam li los nyob tsheej ib lub qhov muag tsev ces yuav tau tus niam tij ntawd los siab phem phem nqaim nqaim ces tsis hlub tus kwv nws kiag ces yuav noj ib pluag los yuav quaj tag thiaj tau noj. Yuav mus ua ib hnub hauj lwm liaj teb los yuav quaj tas mas thiaj mam li mus ua teb. Ces niam tij siab phem phem ces noj kuj tsis tau noj, hnav kuj tsis tau hnav, kuj tsis ntxiv tsis ntxhua li thiab. Ces nim no siab phem phem ces tij laug hais tsis tau li lauj. Nim no thiaj, nim no zej zog thiaj mam qhia hais tias, nim no koj tij laug thiab niam tij siab phem phem, koj tij laug noj tsis tau hais tsis tau. Koj niam tij niaj hnub muab koj tsim ua hnub ua hmo, hnub twg los hnub koj quaj. Ces kuv qhia koj txhob quaj, koj mus lawm puag tim, nim no tiaj zeb puag tid. Koj mus txog ntawm lub pob zeb loj ntawd no ces koj mus hu os, mas ntawd mas yog Yawm Saub nyob hauv lub pob zeb hauv nawb. Es koj mus hu es koj nrog Yawm Saub tham es koj mam nug Yawm Saub seb yog ua li cas niam txiv tuag tag tshuav tij laug, nim no nrog tij laug nyob, ua cas twb npam hais tias tau niam tij los ntshe niam tij yuav ntxiv yuav ntxhua thiab yuav vam hais tias yuav tau noj. Ua cas niam tij thiab tij laug nkawd, tij laug txawm yuav hais tsis tau niam tij, niam tij tsis pub kuv noj hnav kuv tsis tau hnav. Qhov twg tuaj los khaub hlab hnyo. Ces luag niaj hnub ces hais tias kuv yog niag ntsuag khaub hlab li ntawd. Ces nim no koj nyob qhov twg no ces koj tawm los nrog kuv tham, kuv yuav nrog koj tham. Ces Yawm Saub thiaj li teb lauj, teb hauv lub qab zeb hauv tuaj. Ces Yawm Saub thiaj hais li no, Me tub ntsuag, kuv nyob hauv no, es koj muaj lus dab tsi yuav tham no los koj tham rau kuv los tau, muaj dab tsi los kuv mam qhia koj. Ces tub ntsuag thiaj tham os, Nim no kuv niam thiab txiv mus ua liaj ua teb, ces nim no ob lub hnub ob lub hli, ces tsis paub tsaus ntuj tsis paub kaj ntug, ces niam thiab txiv nkawd tso peb zov tsev, ces nkawd mus ua. Nkawd ua nram qab no nto pem luag, tig pem luag rov ua rau nram qab, rov pib nram qab rov qab tuaj, es ua nto pem luag. Ces ntshe sab dhau hwv los ua li cas niam thiab txiv nkawd cia li mus khooj pem luag teb ces nkawd cia li tuag pem lawm li. Ces hmab twb nim no muaj, twb tsheej hmab lawm, twb nchau cag ces twb muab niam thiab txiv nkawd zoj tas rau pem lawm ces dawj qhov twg tuaj los dawv tawv tawv ces dawj tsis tau li. Ces peb peb tug me nus muag ces peb cia li rov qab los, ces rov los nrog zej zog nyob. Ces nim no thiaj li hais tias, nim no tij laug koj hlob ces koj mus ua tau teb ces koj ua, es kuv yau kuv mus ua tsis txawj ua teb ces cia kuv phav tus me yau es nim no kuv mus khawb qos, peb tsis muaj dab tsi noj ces khawb qos coj los cawm tus yau, seb tus yau puas nim no kom txhob tshaib tshaib. Hais no ces tij laug thiaj tias ua li los ua li, yam twg los kuj tsis muaj. Ces nim no tsis pom qab hais li cas, ces koj ua kwv, koj hais li ces koj phav ib tug me muam yau no mus, coj mus zov koj khawb qos na. Es koj khawb tau no ces koj rauv taws es koj ci rau tus muam yau noj os, es koj txhob noj os. Nim no thiaj cawm tau wb tus muam yau na. Ces mus khawb thawj hnub ces tau ib nyuag yav ces coj los muab rauv taws ces muab hlawv tsuag tsuag ces muab tev kiag rau tus muam yau. Ces thaum ntawd tus muam yau no tseem muaj zog noj yav qos ntawd. Lam noj noj tag yav qos no ces yuav tsaus ntuj ces los tsev, los tsev los pw ib hmos ces tus muam yau twb tshaib tshaib lauj, twb taij taij yuav noj qos no ces tsis muaj qos rau noj. Ces kaj ntug ces thiaj li kwv taum txhob ces rov qab mus khawb qos. Rov mus khawb qos ces cia tus muam yau mus zov nws khawb qos pw nws ib sab ntug qhov qos ces nws thiaj mus nrhiav nrhiav tau ib nyuag hmab ces khawb ces mus muaj pob zeb ces nkag qhov pob zeb lawm ces dawj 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 ces tau ib nyuag yav. Tau ib nyuag yav ces nws muab tsa tus muam tso mam mus rauv taws tso mam ci na, tab sis nws ho xav tias ua li ntawd ces ib ntsis tus muam hnov dheev ces tus muam sawv los ces tus muam yuav noj ces tos tsis tau thiab lauj. Ces cia txhob tsa tso, ci kom tau yav qos no tso mam mus tsa. Rauv taws ces ci tau yav qos no mus tsa ces muam tsis nti ces hu li cas los muam tsis hnov ces ua ua ces ua cas hnub no es muam ho yuav nim no tsis sawv es yuav tsis qhib lub qhov muag li, es yuav tsis sawv los noj yav qos no. Tas tseeb chim hwv, sim rua qhov ncauj mus nim no nqus tus muam na txoj paj seb puas tuaj. Ces rua qhov ncauj mus nqus los txoj paj los tsis tuaj khoob lug li thiab. Ab, tom tseeb ua cas hnub no ho yuav ua li no? Ces cia kuv sim hu seb, kuv hu seb muam puas nyob qhov twg, puas yuav los sawv los noj yav qos no, puas yuav yog kuv tus muam los tsis yog. Ces nws thiaj mam li mus hu li kuv hais ntawd os. Mos mos khob pom, mos mos khob pom. Ces hu ob peb lwm los muam tsis hnov ces muam tsis nti ces muam tsis sawv lauj. Ces yuav tsaus ntuj ces muam yuav tsis hnov lawm ces nim no tsaus ntuj lawm ces mus tsev lauj. Ces muab niag leej muam ntawd ev los txog tom tsev no ces thiaj mam los qhia tij laug. Tij laug tias, Cas peev lauj, xyov yog ua li cas los wb kwv wb txom nyem tas npaum li no. Tsev los khaub hlab tag tsis txawj ua tsev nyob, liaj teb los kuv ib leeg kuv ua tsis tau, me me thaij yuav tau noj ces ua tsis tau, thaij mus ua tau ces quav poj quav pwm es ua los twb tsis zoo. Ces nim no leej muam tsis hnov, leej muam tshaib tshaib plab ces leej muam thiaj tsis muaj txoj sia lawm ces nim no tso tseg, muab leej muam coj mus zais tso tseg. Nim no mam li hais rau hais tias txog lub nyas 5 hlis ntuj, ntuj nag nqis qhib tshiab, yuav cog qoob cog loo ces nim no mam li hu seb leej muam puas los qhov twg los sawv los noj qos, puas rov los. Txog lub nyas ntawd ces txog lub 5 hlis ntuj cog pob kws yuav cog nplej no ces nim no tus noog thiaj li, thiaj ua tus noog ntawd. Ces thiaj ua tus noog ntawd los quaj ces mos khob pom, mos khob pom no. Ces nim no ces nim no thiaj li tsawg tiam neeg los txog lub nyas no ces tus noog thiaj los quaj. Ces o, nyob ces nim no tij laug yuav tau ib niag niam tij los ces li hais ntawd lauj, tsis hlub thiab ces nws thiaj mam nug Saub ces Saub thiaj qhia tias, O, nim no uas koj tij laug thiab koj niam tij tsis hlub koj ces kuv hais no rau koj os. Nim no koj rov qab mus tsev na, koj rov qab mus tsev es zej zog nug seb zej zog ua li cas ces koj mus kawm zej zog ua, nim no thiaj tau noj na. Ces los tsev ces thiaj rov qab los nug zej zog ces zej zog tias, Tub Zuag, peb los ua, yog koj yuav ua liaj ua teb ces ua li peb ua thiab xwb los mas. Koj mus xyuas daim twg koj nyiam ces koj luaj tsuag tsuag tas rau hauv ntov ntoo tas ces koj tsuav ceg mos nyoos rau ces koj ev noob nplej noob pob kws noob dib noob taum, txhia laj txhia xwm mus tseb kom txhua txhua rau ces tshav ntuj qhuav nkig nkuav ces koj tso taws hlawv tas ces yus los nyob yus ces txog lub 4 hlis 5 hlis ntuj na ces nplej pob kws tuaj ntsuab xiab ces qhov twg fab koj mus tu, qhov twg tsis fab los koj cia li, ces txog lub nyas siav ces siav ces yus tau noj los mas. Li ntawd ces tsis qhia zoo los pab siab phem. Ces txawm ua li zej zog hais ntawd ces mus ua ces ua cas muab hlawv tas rau ua cas luag teb tsaus nti tuaj ho yus teb ces av liab ploog xwb. Mus xyuas ces tsis muaj ib tsob pob kws ib tsob nplej ib tsob dab tsi hauv li. Pab tam tseeb ua cas luag li ho tuaj yus li ho tsis tuaj. Yog ua cas xav xav ces thiaj hais nws tij laug hais tias, ua li cas zej zog qhia li ntawd wb twb xyaum zej zog ua cas wb li ho tsis tuaj, zej zog li ho tuaj. Ces nim no yuav sab laj li cas? Niag tij laug txawm tias, Tsis pom qab sab laj li cas. Ces yog li ntawd no ces koj rov qab mus nug Saub seb, Saub ho yuav pab li cas wb thiaj ua tau noj. Ces nws thiaj mam li rov qab mus txog qhov qub ces thiaj mam mus hu Saub. Ces Saub thiaj teb hauv lub pob zeb tuaj hais tias, Kuv nyob hauv no, kuv yog Saub. Koj me tub, koj tuaj koj ntsib kuv dab tsi? Muaj lus dab tsi los koj tham tau. Ces nws thiaj mam tham qhia tag rau Saub ces Saub hais li no, Zej zog tsis ncaj me tub, zej zog tsis ncaj. Lawv yeej ntxub ntxub neb, lawv tsis zoo muab neb tua. Ces nim no txhob txwm ua li ntawd kom neb tsis tau noj, es kom neb txom nyem, neb ib qho ces neb mus ua lawv zog. Qhov ob ces kom nkawd ua tsis tau noj ces nkawd tshaib plab ces kom nkawd nim no tsis muaj txoj sia. Ces kuv hais no rau koj, nim no me tub ntsuag, koj txhob tu siab. Kuv qhia koj, koj mus xyuas puag tim taw tsua tid, koj nyem qhov twg ces koj luaj nawb. Koj luaj tas ces koj ntov ntoo rau, koj tsuav ceg mos nyoos rau, ces tshav ntuj ziab qhuav nkig nkuav lauj no ces koj txhob ua li zej zog hais os, koj hlawv tag ces txog lub 4 hlis ntuj 5 hlis ntuj ntawd ntug nag qhib tshiab ntug nag nqis, koj mam ev noob pob kws, ev noob nplej, noob dib noob taub, noob pias noob txhuv daj txhuv ntuj, ces koj mam mus tseb nawb. Koj tseb tag rau ces ntuj nqis nag ntuj qhib tshiab ces nws mam tuaj. Nim no nws thiaj hlob ces qhov twg fab ces koj tu, qhov twg tsis fab ces koj cia nws hlob nws ces luag zej zog siav ces koj cov siav, ces koj thiaj tau noj nawb. Mas zej zog lawv tsis hlub neb, zej zog thiaj qhia ntawd rau neb. Tab sis neb tseem muaj txoj sia ces ua li kuv hais na, neb thiaj tau noj. Ces ob thiaj tias ua li ua li lauj, ces tub ntsuag nkawd rov qab los txog tsev ces xyoo ntawd thiaj li mus xyuas tau daim teb ntawd ces thiaj mus luaj. Mus luaj tau ces tsuav ceg rau, mos nyoos rau ces tshav ntuj ces thiaj li hlawv tas ces thiaj li ev noob nplej noob pob kws ev txhia laj txhia xwm mus tseb mus cog rau ti qab ti ntug. Ces ntuj qhib tshiab lauj, 5 hlis ntuj tuaj ces 6 hlis ntuj ces pob kws tuam ntsais ces me dib me taub mas hlav mos nyoos qab teb luag teb lauj. Ces nim no niam tij thiab, niam tij ces txawm hais li no, nim no peb leeg nyob ua ke los khwv khwv li los tsis tau noj. Ces kwv ntsuag nws twb mus ua nws teb lawm thiab ces wb twb ua wb lawm thiab ces nim no ua tsev na, ua tsev rau nim no kwv ntsuag nyob, nim no nyias ua nyias noj thiab koob ncauj li ntawd. Ces txawm ua li hais tiag lauj, ces txawm tsis yuav niag kwv no ces nim no ua cim qoob no ces ntsuag niaj hnub mus ntoj mus thuv cov qoob ntawd lauj. Ces txog lub nyas siav os, 8 hlis ntuj 9 hlis ntuj lauj, nplej ua plab ces pob kws siav daj plhaub lauj. Ces nim no los los nag ces xya hnub xya hmo ces tub ntsuag txawm tsis tau mus xyuas ces ua cas nag tuaj, tub ntsuag mam mus xyuas ua cas muaj ib tug hneev npua teb os. Muaj ib tug hneev npua teb, cas luaj tus hneev nyuj los muab tub ntsuag cov pob kws noj, noj nplej noj ceg lauj, noj pob kws lauj. Ces ub nrwg noj ob peb pluag cov xub noj ces pob kws twb yuav ua kaus. Ces nws thiaj mam li rov qab los hais rau Saub hais tias, Saub, ua li cas koj twb qhia kuv li ntawd kuv mus ua raws li koj hais, nplej pob kws twb yuav zoo twb siav, pob kws twb daj plhaub, nplej twb nim no daj qab hnab tag, kuv twb cia siab tias kuv yuav tau noj no cas tseem muaj ib tug niag npua teb es tseem xyov los qhov twg los tseem muab kuv cov qoob noj mas twb yuav tag. Yog ua li cas? Saub thiaj qhia tias, Yog li ntawd no ces ua no, koj rov qab mus na, koj rov qab mus xyuas. Yog tus npua teb ntawd tseem rov qab los noj no ces koj raws tus npua teb nws mus, mas koj raws tus npua teb nws mus, koj txhob tua na. Koj raws mus mas nws txawm nkag qhov zeb qhov tsua, nkag qhov dej qhov av los nws duab hauv ces koj raws mus ntag. Raws kom mus txog seb nim no nws nyob qhov twg, mas koj nim no yeej yuav paub xwb. Hais li ntawd ces tub ntsuag txawm nim no mus zov lauj, mus zov ces tus npua teb los noj ces nws thiaj raws tus npua teb nws mus. Ua cas raws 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 tus npua teb mus txog puag nraum, o, muaj ib phab tsua, muaj ib lub qhov tsua ua cas nkag dua hauv lawm. Ces nws thiaj nkag lawv qab taug tus hneev npua teb nws mus ntag. Ces mus tshwm plaws rau lub roob ntawd sab tod ces ua cas tshav ntuj nrig hov, kab noog quaj ntsuag qees hov, ces daj vog lauj. Ces nws txawm tias, Ub, ua cas sab tom no ho yuav muaj ib lub zos neeg es tsev daj vog hov, tshav ntuj nrig kab noog quaj ntsuag qees ne, cas kho siab kawg. Ces nws mus tsuag tsuag mus tsuag ti nkaus rau ntawm ntug zos ces ua cas pom ib tug poj niam ris lub thoob lawm tuaj mus ris dej. Ces ho yog txoj ncauj ke mus nram no mus thiab. Ces thiaj mam txav zog ti nkaus, thiaj mam hais tias, Ua, nej ho nyob ntawm no los? Koj tuaj mus ris dej los koj tuaj mus dab tsi os leej muam? Ub, kuv tuaj mus ris dej. Leej nus koj ho yog leej twg? Ces ob mam sib tham ces mam nug tau ces ob nus muag sib plhws sib plhws taub hau lauj. Ces nim no leej muam thiaj qhia hais tias, Kuv nus, wb mus khawb qos, kuv tshaib tshaib plab, kuv nim no tos tsis tau koj khawb qos los ci kuv noj. Nim no kuv thiaj tsis muaj txoj sia, kuv los ces kuv ho los ntsib nim no yawm Xob, Xob Txwg Xob Laug, nim no tus tub hlob, ces muab kuv coj los ces nim no coj los ua neej yuav lawv tus tub hlob rau ntawm no es kuv nyob qhov no, kuv nim no thiaj li los tsis tau nim no xyuas nej lawm. Ces koj yog kuv dab laug no ces mus pem tsev, mus pem tsev kuv ris dej kuv cia tau dej no ces kuv mam lawv qab los. Kuv qhia koj dab laug os, mas muaj ib pab me nyuam tshis mas nyob pem peb qab tsib taug nram hav no na, mas pab me nyuam tshis ne mas coob coob os, mas nws tsis hu hais tias koj tuaj lawm dab laug no li no na, li kuv hu koj, mas nws quaj xwb os. Nws quaj mas nws quaj tias me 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 me, nws ib tug quaj ces quaj tag pab me nyuam tshis no. Ces koj teb hais tias awb tuaj, awb tuaj, awb tuaj no xwb os. Ces koj ho mus dhau pab me nyuam tshis ntawd mus txog rau pem ncaj lub tsev mas muaj ob niam txiv tshis laus laus nyob pem na, mas quaj tias me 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 no ces koj hais tias awb tuaj, awb tuaj, niam thiab txiv awb tuaj los no ces thaum koj hais li no ces ob niam txiv tshis ntawd nim no qheb qhov rooj ces koj mus tsev nawb, koj mus tsev kuv ces de kuv mam los, kuv qhia koj. Mas yog nim no koj mus zaum na, muab tog lub muab lub twg los koj zaum no ces koj mam zaum os, yog tias lawv tsis muab tog los koj zaum no ces koj txhob zaum os, koj mus zaum ywb xwb. No muaj tej nyuag kauj vab kauj le os, tej nyuag rooj nyuag tog ntog zom zaws tom tej los rau ntawm koj xub ntiag los yog rau ntawm tej tag tej los koj ua twj ywm na, koj txhob hais, koj txhob hais. Nim no nws yuav txav los ib ntsis nws mam txav, koj txhob hais os. Nim no koj yawm yij tseem mus tshuab qeej dua puag qaum ntuj lawm. Ces xeev laus nim no niam loj tuag ces lawv tuaj yuav koj yawm yij mus tshuab qeej lawm. Nim no nyaj tsaus ntuj seb koj yawm yij puas los. Nim no koj yawm yij los no ces nws tsis yog los li kuv nrog nej nyob es los tim qhov rooj los na. Nws los mas nws laig liab laig ntsuab os, los puag tim lub qhov muag tsev los, yuav los rau hauv lub txaj. Thaum los ncaj kiag rau ntawm yuav ncaj lub txaj es yuav nkag rau txaj no ces nws hu koj, nws hu koj thaum ntawd ntag os. Nim no koj nim no mam teb na, yawm yij koj twb los, kuv twb tuaj lawm os, koj tsuas hais no xwb. Ces yawm yij los mus hloov ris tsho tag, yawm yij mam li tawm los nim no zaum nram qhov cub, mas yawm yij mam rov los tuav koj tes, mam li nim no hu koj dua los koj nim no teb li kuv hais koj xwb. Ces ua li ntawd lauj, ces nim no twb yuav tsaus ntuj tsis pom koj yawm yij los ces kuv muab koj yawm yij lub tog rau koj zaum. Koj zaum es kom kub yawm yij siab na, yawm yij kub siab ces yawm yij hmo no yawm yij thiaj los nrog koj tham. Ib tsam ua li ntawd ces yawm yij los yawm yij ho yuav cem cem koj thiab, ces tsis muab los puas chawj. Nim no kuv nyaj kuv yuav tsis tau mus thiab. Tsis txhob ua li os dab laug, zaum kiag, zaum kiag ces nim no koj yawm yij thiaj li kub siab ces thiaj los sai. Ces thiaj muab lub tog rau niag dab laug zaum ces zaum zoj ib pliag ces nim no 4 moos ces yawm yij los lauj. Los ces los sib tham sib tham ces sib qawg quaj lauj. Ces nim no thiaj mam qhia tias yog xeev laus niam loj tuag, thov mus khawb mus tshuab qeej dua puag qaum ntuj lawm. Hais no ces tag kis yog hnub yuav qhuav txws ces nim no kom 4 moos ces kom mus kom txog xwb, ces hnub ntawd hauv qhua coob coob ces nim no cov neeg yuav tuaj ua hauv qhua ces kom mus xwb. Ces tus muam hais tias, koj nim no hauv qhua coob coob koj mus koj puas yuav tham los, koj yuav tsis tham los thiab. Ces tsam nim no tshuav kuv thiab cov me nyuam thiab tshuav niam thiab txiv cov laus no xwb. Ces tsam dab laug tsis paub nyob ces koj coj dab laug nim no ua koj luag neb mus tshuab qeej. Koj tshuab qeej ces nrhiav chaw dab laug nyob, nim no kom nyob muaj chaw, koj tshuab qeej tas ces koj los nim no nrog dab laug nyob. Txog caij tshuab qeej ces koj mam rov mus tshuab. Neb los neb mam los. Yawm yij tias, yog dab laug ho tsis paub nyob no los mus los kuv mam coj dab laug mus los mas. Ces 4 moos qaib qua zom zaws ces muab niag dab laug qaim loo rau qhov tsos ces thiaj mam li ua nim no mus. Ces mus txog qaum ntuj ces 5 moos lub, ces zej zog sawv tas ces luag sawv ces khi nyuj khi twm rau nram qab vaj tsib taug no, thiaj li coj niam Xeev Laus mus tawm nra. Tawm nra ces nim no nws thiaj hais niam dab laug hais tias, Dab laug, koj los no kuv hais koj seb, koj los nyob hauv kuv qhov tsaus no, koj ntsia tom lawv tawm nra tod, cov nyuj cov twm lawv khi tod ne, ua puas txheeb koj los tsis txheeb? Yog txheeb koj no mas koj hais na, koj hais es kuv kom lawv tso. Yog hais tias tsis txheeb koj no ces puam chawj. Thiaj muab tus dab laug qais kiag qhov tsos ces kom tus dab laug ntsia ces thiaj hais rau yawm yij tias, Yawm yij, ob tug thawj nyuj uas khi nim no rov tom no ntawd ces yog nim no tus niam ntxawm thiab kuv tus txiv ntxawm ntag lauj, tib tsev neeg ntag lauj. Ces ob tug khi rau sab tod mas zoo li tsis yog lawm, ho ob tug ntawd ces yog kuv tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm ntag. Koj ntsia tseeb tseeb los yog lawm no ces kuv mam li hais kom lawv thuam rov qab, thim rov qab tso rov mus yuav dua na. Ua li los ua li lauj. Ces niag yawm yij ntawd ua txiv qeej ces thiaj li mam mus hais tias, Xeev Laus, luag tias neej thov zog dab thov zog, kuv twb tuaj pab pab nej nta hnub thawm hmo nta hmo thawm hnub, tau cuaj hnub cuaj hmo no, kuv kaus hniav ua zog tas, kuv nim no twb noj tsis tau nej tej zaub tej mov no es kuv ua kuv dim kuv noj xwb. Nej tseem mus yuav ob tug niag tsiaj laus laus li no los tua thiab es kuv yuav ua cas nrog nej noj tau ib ntshis ua no ces kuv tsis tsim nyog tus tshuab qeej li na. Ces Xeev Laus tias, Yog li ntawd no ces thuam na, thuam rov qab rov mus yuav dua. Hais no ces thiaj li muab tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm tso rov qab, tso rov qab los ces rov los yuav dua. Yuav ces kom rov los yuav dua ces kom nim no txhob yuav lub zos ntawd lawm, kom yuav lwm lub zos mas thiaj li tau cov uas noj tau. Ces thiaj li xa tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm rov los lawm ces thiaj mam mus yuav lwm lub zos cab tau ob tug rov tuaj pauv. Ces koj rov los hauv kuv qhov tsaus no rov qab ntsia seb puas yog lawm. Txawm yog ib xeem los yog kem lwm lub zos lawm ces puam chawj nawb dab laug nawb. Yog txheeb txheeb es tib tsev neeg no ces koj hais kuv mam li kom lawv rov qab thuam dua. Ces qais kiag qhov tsaus ntsia ces dab laug hais tias, Yawm yij, tsis yog lawm. Yog mas yog ib xeem tab sis mas ob tug no nws kem na, kem niam kem txiv kem poj kem yawm lawm. Ces tus yawm yij tias, Yog kem niam kem txiv kem poj kem yawm lawm ces txhob hais na dab laug na, kav liam. Twb tso tau koj tsev neeg los lawm ces nim no kav liam puas chawj hais tsam ib ntsis lawv paub. Ces laj laj sib keb, ces tawm nra ces muab nyuj tua ces ob niag yawm yij yawm dab noj nqaij tas ces tshuab qeej sawv kev ces muab niam Xeev Laus zais tag ces yuav los tsev no ces ub, tus dab laug pom lauj, pom niam thiab pom txiv nyob pem ces tus dab laug txawm pheej tsis kam los li. Coj npaum cas los tsis kam los, coj npaum cas los tsis kam los, yuav ua cas dab laug? Koj ho tsis hais lus thiab, kuv coj koj ho yuav tsis kam rov qab thiab na, ua yog ho tshuav qhov twg? Koj qhia kuv mas, kuv mam pab koj. Yawm yij lauj, kuv pom kuv niam thiab kuv txiv, kuv nco thiab kuv quaj dhau heev lawm. Kuv tsis quaj rau koj pom tab sis mas kuv kua muag los heev lawm. Koj niam thiab koj txiv yog tus twg thiab tus twg? Thiaj qhia tias kuv niam thiab kuv txiv ces yog ob tug nim no nyob rov rau sab, nim no zaum rau sab pem. Thiaj mam mus qhia ces, dab laug, yog koj cuaj tsis rov kaum tsis rov no mas, nim no kuv ua koj saib. Kuv ua koj saib, yog tias koj tsis tu siab no mas kuv cia koj nyob. Ho yog koj muaj qhov ntshai thiab muaj qhov koj tu siab no ces koj nrog kuv rov qab. Ua li, ua li mas yawm yij, koj ua yog tias muaj qhov txaus ntshai thiab muaj qhov tu siab ces kuv mam nrog koj rov qab. Ces yawm yij thiaj li npuav loo tib los dej thiaj mus tsuag, teb tsuag rau ces ua yuv niam thiab txiv ces tej tu xiav lwb lug hov, dim o o mas dim ncauj plhe laws hov nplaig tawm tas ces kua ncauj kua lwj mas phwj yawm. Ces dab laug, koj nim no puas nrog kuv rov? Zoo no lawm es koj nyob koj yuav ua li cas? Kuv tsis pom zoo koj nyob, ces koj nrog kuv rov lawm. Yawm yij, yog zoo no xwb ces kuv tsis nyob li na, txawm yog kuv niam thiab kuv txiv los kuv yeej tsis nyob, ces kuv nrog koj rov qab. Ces nqa hlo nqaij qees ces muab dab laug qaim loo qhov tsos ces tej ntees rov los rau ntiaj teb los lauj, los txog ces los nyob ces yawm yij thiaj hais tias dab laug, kuv yuav koj tus maum los tau maum li no xyoo, nim no muaj peb plaub tug me nyuam lawm, ces txog tas koj dab laug koj mam li nkag tuaj txog. Ces hnub no koj nrog kuv nyob, kuv coj koj ncig xyuas nim no teb xyuas chaw, xyuas liaj xyuas teb, tsam nim no neeg kis ces yuav xa koj rov qab, ces koj ua tes ua nyob. Niam dab laug thiab niam yim nkawd thiaj li noj tshais tas ces thiaj mus ncig xyuas ub xyuas no xyuas liaj xyuas teb tag ces tsaus ntuj los nyob ces nim no txo dej txo cawv los haus, los sib tham sib qawg quaj ces 4 moos yuav kaj ntug ces thiaj hais, nim no tus maum hais tias yuav kaj ntug lawm, yuav xa dab laug rov qab mus tsev, koj sawv los ua tshais, sawv los ua tshais es koj nim no ntes ib tug lau qaib los tua ntim dab laug su es koj qhwv ib thooj mov thiab. Koj nim no txog tas dab laug mam tuaj, kuv coj koj los ntev ntev. Ces dab laug txog tas dab laug mam li tuaj nrhiav tau wb ces koj mus qhib nim no tom wb chav pw, koj mus khaws nim no wb cov nim no puav pheej ntawd nim no ntim rau hauv, nim no koj muab ua nim no peb lub ntsis nplooj nim no tsawb txho dav dav ntawd coj los qhwv na. Mas koj qhwv mas peb txheej nplooj es koj qhwv zoo os, koj txhob pub tawm os, txhob pub nplooj ntuag. Koj muab pav zoo es muab ntim rau hauv lub hnab nrog thooj su thiab pob mov. Nim no 5 moos pom kev ces yuav xa dab laug rov qab. Ces tus muam thiaj muab ntim tsuag tsuag tag rau ces nim no 5 moos pom kev ces thiaj tias, nim no hnub no koj dab laug yuav xa koj rov qab. Nim no muab koj tus muam, nim no tso koj tus muam tus txiv nees hauv nkuaj rau koj caij rov qab. Nim no xa koj rov qab na. Koj mus thaum twg ho yog hais tias koj txhob qhib qhov muag, koj txhob qhib qhov muag, koj qi qhov muag. Thaum twg yog tus nees ntawd ncoj cev tho es txauj nim no tes no ces koj mam qhib qhov muag, koj mam li nim no ntsia koj mam nqis na. Es koj lam caj koj nqis tag ntawd ces nim no koj noj su los koj mam muab cov su los nthuav noj, ho koj ho tsis noj los koj mus txog tom tsev koj mam noj los yeej tau ib yam na. Pob no ces koj txhob muab nthuav, kuv qhia koj, koj txhob muab nthuav. Koj coj mus txog tom tsev, koj mus nrhiav chaw rau koj muab txawb tso rau, nim no koj txuag txuag, nim no noj txuag txuag siav os, nim no koj thiaj li tsis txom nyem na. Ces los mus txog chaw li hais ntawd ces tus nees thiaj li ncoj chev tho hos thiaj li txaug tes nrov poog ces nws thiaj qhib qhov muag, thiaj ntsia dheev na, ua cas yog ntawm tus muam lub ntxa lauj, yog tus muam lub ntxa. Ces nws tseem zaum rawv saum tus niag nees, ces nws thiaj nqis plhuav ces twb ze ze tom tsev lawm thiab, ces nqhis los nqhis dej thiab, ces cia mam noj su tom tsev lauj. Ces yeej nkawd hais li ntawd ces nws thiaj dam kiag tau ib tug pas, ces thiaj mam hais tias, nim no nees txaij nees nraug, koj twb xa kuv txog nim no vaj txog tsev lawm, ces kuv nim no lawv koj rov qab, koj rov mus tsev na. Ces muab tus pas no coj los ntaus peb nplawg sab tod, peb nplawg sab tod, tus nees thiaj li nim no tuam phov ntws los lawm ces nws thiaj li muab cov khoom ntawd ev kiag, ces nws thiaj los tsev. Los tsev ces nws muab pob mov thuav los yog pob mov tiag, muab tus qaib ntawd thuav los yog tus qaib tiag. Ces tshuav pob ntawd ces nws txawm tsis thuav ces nws muab coj mus cia rau tom lub qab txag ces tus muam thiab tus yawm yij nkawd txawm hais li ntawd ces nws nrhiav lub hub lub coj los rau, ces ntim rau hauv ces nws muab vov zoo cia ces, cas tau nim no 15 hnub ces thiaj mam nim no mus muab xyuas seb yog qhwv dab tsi hauv ib tsam nplooj lwj tag lawm ces tsis zoo. Nws thiaj mam mus muab qhib ces tau tib hub nyiaj, tib hub nyiaj rau hauv ces nim no thiaj li tias, muam thiab yawm yij nkawd hlub kuv npaum li no, nws thiaj tsis qhia zej zog tsis qhia leej twg. Ces nws nim no muab cov nyiaj ntawd coj los ntiav zej zog ntiav teb chaws, thiaj li pab nws ua tau lub tsev nws nyob ces nws thiaj li mam li nim no yuav poj niam. Mas yuav tau poj niam ces mam li yuav tsiaj yuav txhu coj los tu. Ces ua cas yuav tau tsiaj tau txhu coj los yug, qaib npua los kuj coob, nyuj twm los kuj coob, ua cas tsis muaj dab tsi pub ho muab cov nyiaj ne coj los tsuav saum tog ces w cov nyiaj ne rau cov qaib cov npua cov tsiaj cov txhu nws noj xwb. Mas tsiaj txhu mas zoo nkauj tsis zoo mas rog rog tej tug mas nim no caj tw kheej lam xwb. Ces niam tij os, nim no tuaj tsis paub hais tias yog tus kwv ntawd, mas tuaj cuav zog pom ces mam li sib tham sib tham ces mam sib nug sib nug ces niag kwv nws thiaj mam tawg qhia. Thiaj mam tawg qhia ces niam tij tias, ua cas thaum es tsis ntxov hlub koj, tsis ntxov hlub koj es ua ua rau koj es tsam no niam ntxawm neb tsheej neeg, nyuj twm los kuj coob, qaib npua los kuj coob, khwv los kuj tsis tau mus khwv ne. Neb muab cov nyiaj no coj los tsuav es pub qaib pub npua xwb es yuav mus rog tas npaum li no. Koj tij laug wb es, tsam no es wb muaj dab tsi? Txom txom nyem tas zog, pam kuj tsis muaj vov, tsis tsho kuj tsis muaj hnav li, mov kuj tsis muaj noj, tshuav niaj hnub yuav mus ua luag zog xwb. Koj ua kwv koj txhob zam siab, cas pees thaum tau ua rau koj lawm tiag, tab sis mas thov lees lus. Koj ua kwv qhia es kuv kom koj tij laug mus ua seb wb lub neej puas zoo li koj lub. Ces nws kwv nws thiaj qhia tag ces, yog li ntawd na ces kuv kom koj tij laug mus ua xwb ntag, seb wb lub neej puas yuav caum tau koj. Ces nws tij laug thiaj li mam mus luaj daim teb tim rov mus luaj daim teb qub tim taw tsua. Ces npua teb los noj lauj, ces thiaj raws npua teb mus. Raws npua teb mus ces nim no thiaj mus txog ces rov ntsib tus muam ntawd rov tuaj ev dej dua ces tus muam thiaj qhia tas ces nws tsis yuav li tus muam hais ne. Ces cov niag me nyuam tshis quaj los nws tias, hu yus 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 yus, cov niag me nyuam tshis ne ua cas es niag tshis xwb ho yuav quaj li ntawd. Txog pem toj ob niam txiv tshis laus nyob pem los ob niam txiv tshis laus quaj los, yus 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 yus, ob niag tshis laus ntawd ua cas es yuag yuag ib vau kawv kus xwb ua cas ho yuav quaj li ntawd. Nws ho mus txog hauv tsev los khuab vaj khuab choog ntog zov tom tej los rau ntawm nws tej xub ntiag no rau puv nws tej tag teb los tias, yus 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 yus, ua cas tsis khaws cov niag khuab vaj khuab choog os, tej nyuag tog tej nyuag ub nyuag no coj mus ceg tim tej mas ua cas yuav coj los ua sw tsev zaws li no es. Nim no tsis ntxhov siab los ua li cas li lauj? Tus muam ris dej los txog ces nws pheej hais li ntawd ces, yawm yij ne, koj yawm yij mus tsham hav zoov hav tsuag lawm, koj yawm yij tsam no koj yawm yij seb puas tau los. Ua cas tsam no es twb li lig yawm yij ho tsis los thiab? Tag kis kuv twb xyuas nej xwb, tag kis kuv twb yuav rov mus tsev lawm as. Cas tsis sib pom. Dab laug koj nyuam qhuav tuaj ces tsis txhob mus, nyob ib ob hnub tso koj mam mus. Ob, mus tsev ho, koj los ua koj lub neej es zoo li no xwb ntag. Dab laug zoo li no xwb tiag, yuav zoo li cas thiab? Yog zoo no xwb ces kuv mus tsev ces kuv txaj muag tuaj xyuas nej lawm as, kuv tsis tuaj li na. Ces niag muam tsis teb li cas ces ib pliag ces niag yij los los lauj. Ces ob niag tham, sib tham sib tham ces yuav kaj ntug ces thiaj tsa hais tias, koj sawv los ua tshais es nim no nrhiav seb puas tau ib nyuag qhov zaub ntim dab laug su, kuv yuav xa dab laug mus tsev, tsam deb deb dab laug mus tsis txog. Ces leej muam paub lauj, leej muam paub tias tus dab laug ntawd tsis txawj hais lus ces tsiv luag siab ces ntshe luag yuav muab, nim no luag tus txiv nees txaij coj los xa no ces ntshe yuav mus tsis txog vaj txog tsev lauj no ces tub mus keb ntim xyub keb quaj keb ntim mov keb quaj. Ces pom kev 5 moos ces txawm tias, koj niam lauj, zaum ib ces muab koj tus xa dab laug yau lawm os, zaum no ces kuv muab kuv tus txiv nees txaij xa dab laug mus es thiaj txog saib os. Ces nws tsis hais li cas li ces tias, twb muab kuv tus xa dab laug lawm thiab ces xa los rov qab xa thiab los mas. Tsis tau, ces muab kuv tus xa. Zaum ib twb muab koj tus xa ces zaum no muab kuv tus xa na. Cas tsis yeej tus txiv lauj. Ces tso plhuav tus txiv nees tom nkuaj mas hee lawm laum xwb ntag. Tawg loj tawg lees ntag. Tuav loo ces, Dab laug, caij, caij tus no, kuv muab kuv tus xa koj thiaj mus txog tsev sai. Nim no mus tsuag tsuag es nim no wb los maj maj thiab yuav mus ua liaj ua teb thiab. Ces mus es nim no koj ho tuaj nawb. Nim no tsam koj mus tsis txog. Dab laug hlob txawm tias, Cas yuav tsis txog na, yog koj muab koj tus txiv neej xa kuv ces yeej txog sai xwb los mas. Ces muam pheej quaj, Txhob quaj quaj, txhob xa xa kuv, kuv mus ces peb plaub hnub kuv twb paub tias neb nyob qhov no no ces kuv yeej rov qab tuaj xyuas neb dua. Ces dhau plaws ntug zos xwb ces tus yawm yij tus txiv nees tes o nkaus ces muab yawg ntxuav kiag tom ntug zos. Ces tus muam twb tsis tau nkag hauv tsev ces tus yawm yij tus txiv nees twb rov los txog. Lub ncauj tsis hais los lub siab khwv tias, Kuv dab laug hlob ces ntshe yuav tag zaum no lauj. Ces tas qhov ntawd los ces nim no tsis pom tij laug los ces thiaj tias, Niam tij, thaum neb siab phem, tij laug los tsis hlub kuv, yuav koj tau los, koj ua kuv niam tij es koj yuav los ntxiv los ntxhua es yuav los nim no hlub kuv thiab no. Neb ob leeg ua rau kuv noj kuj tsis tau noj, hnav kuj tsis tau hnav, pw kuj pw hauv av. Nim no kuv mas txom nyem tas ib sim neej, tshuav txoj sia tsis tu xwb. Tsam no tij laug lub siab tsis pheej xeeb tij laug mus, lawv thiaj tsis pub tij laug los ne, lawv thiaj tsis pub tij laug los nrog koj ua neej lawm. Ces nim no koj ua raws li koj lub siab phem, ua raws koj lub siab tsis zoo. Ces koj txhob tos tij laug los, koj yuav noj yuav haus los koj tsij mus ua dag ua zog nawb, ho koj yuav ua li cas los koj ua nawb. Ces niag niam tij khaws quaj lauj, khaws quaj ces los txog ces nws thiaj li, nws tij laug ntawd ua li ntawd lawm ces nws thiaj li, tus kwv ntawd thiaj li ua nim no los mus xyuas cov qoob ntawd ces thiaj muab cov qoob ntawd nim no hlais tsuag tsuag ntais tej pob kws ntawd cia ces muaj ib niag poj dab ces pheej tuaj nyiag lauj, tuaj nyiag ces nim no mus txog nws twb muab ev lawm, mus txog twb ev lawm, hneev taw ntsiab ntso xwb tsis ntsib li, muab tsis tau li. Ces tus kwv, tus tub ntsuag ntawd thiaj li mam mus nug Saub ces Saub thiaj tias, Yog koj mus nws twb tuaj nyiag tas nws twb lawm koj mam mus txog no ces koj txhob mus tim tsev no mus mas, koj mus pw ntawd zov, pw ntawd zov ces 3 moos ces nws tuaj lawm los mas. Nws tuaj ces nws tuaj nyiag koj cov nplej cov pob kws cov qoob ntawd ces koj muab nws txhom kiag ces koj muab nws khi kiag, koj yuav muab nws tua nws kom nws them koj, nws tsis them koj ces koj muab nws tua no ces nws thov koj, nws haj yam muab dab tsi rau koj. Ua li los ua li. Ces thiaj mam mus pw zov ces poj dab tuaj li hais nws tiag. Es tib lub maum phawv tuaj, ywm dawm dom tuaj ces tuaj txog ces tuaj thau nplej thau pob kws rau hauv lauj. Teb tawm plaws ces, Koj yog neeg los koj yog dab, koj yuav tuaj nyiag kuv cov qoob tas npaum li no es kuv khwv ua es koj tsis cia kuv noj li es koj tas zog tuaj nyiag xwb. Sim muab koj tua kiag pov tseg soj. Ces Raug poj dab sib ntaus sib ntaus sib ntaus sib ntaus ces, o, muab dab tsi los tsis yeej, muab dab tsi los tsis yeej li. Zuag zog tau ib co niag muas txhov, cov niag tauj cov niag muas txhov ntawd coj los nim no nplawm poj dab. Niag poj dab nws npam tsis tau cov niag uas tauj cov niag nqeeb cov niag muas txhov no ces chob poj dab qhov muag ces poj dab tsis pom kev li. Poj dab thiaj li thov, thov lauj tub ntsuag lauj, koj heev dhau lawm koj ua kuv qhov muag dig tas. Nim no kuv los, nim no xyov khwv li cas kuv thiaj li tsis tau noj tau haus kuv thiaj tuaj nyiag koj cov nplej cov pob kws no lawm ces kuv mam li nim no qhia rau koj, muab tswv yim rau koj, koj nim no thiaj li nim no tau zoo. Yuav muab ces muab los ntag, tsis muab los ces kuv tua koj kiag tam sim no ntag hos. Niag poj dab ntawd tuaj ib co plaub pim ntev piv, ib co plaub pim ntev ntev ces tej txoj tej txoj mas muaj ib dag ob dag, ces muab rho tsuag tsuag tau cuaj txoj plaub pim rau tub ntsuag. Kuv rho kuv cov plaub no rau koj na, koj tso kuv mus. Nim no koj txhob muab kuv tua. Koj muab kuv cov plaub no txuas na, txuas ua voj, mas koj mus cuab nim no tom txoj kab ntxhw tod. Ces nim no ntxhw los mus haus dej ces mag tau tus ntxhw ntawd ces koj muab tus ntxhw ntawd khi, ces koj yuav muab tus ntxhw ntawd tua ces tus ntxhw ntawd nim no thiaj li thov koj ces thiaj li theev ib tug kaus rau koj. Ces koj nqa ntxhw tus kaus na mus txog tsev, koj muab tus ntxhw tso lawm na, koj nqa ntxhw tus kaus na mus txog tsev ces koj coj mus nim no nrhiav ib lub hub ntim tus kaus ntxhw no rau hauv koj qhov chaw pw. Ces nim no koj lub neej haj yuav zoo xwb mas, kuv qhia no rau koj. Ces txawm ua li hais ntawd cuab ces txawm mag tau tus ntxhw li hais ntawd tiag. Ces muab tus ntxhw ntaus ces kom them xwb tsis them ces yuav muab tua xwb no ces tus ntxhw thov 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 ces tus ntxhw thiaj li theev ib sab kaus nim no xis ntawd hlauv rau nws ces muab rau nws nqa los. Nws thiaj muab tus ntxhw ntawd tso. Nqa los txog ces nws coj mus ntxuav lub hub du du ces ntxuav lub hub zoo ces muab tus kaus ntxhw ntawd coj mus tso rau hauv. Tso rau hauv ces nws muab coj los nim no vov zoo zoo rau ces tau nim no 10 tawm hnub os, cas tub ntsuag mus ua teb lawm. Ua cas hnub twg los txog los ua me zaub me mov sov so ho cheb tsev vaj tsev du lug, cas tsis pom ib tug neeg qhov twg li. Ces tub ntsuag los txog ces mus ua zej zog tsaug lauj, ua cas nej tsis txawj cia li, nej xav ua li cas es kuv twb yog ib niag tub ntsuag xwb es nej ho yuav tuaj ua zaub ua mov rau tos kuv los noj es cheb vaj tsev du lug rauv taws sov so. Ces zej zog tias, Peb nyias khwv khwv nyias na, peb nim yuav tuaj ua zaub ua mov rau koj na, koj muaj koj neeg ua, peb tsis tau tuaj ua. Ces hnub twg los los ua li ntawd, hnub twg los ua peb plaub hnub. Ces nim no thiaj li mam li mus nug Saub, ces Saub thiaj hais tias, Me tub ntsuag, koj muaj koj neeg ua koj noj na, tsis yog zej zog ua. Koj rov qab mus tsev ces koj noj tshais tas ces koj hais tias hnub no kuv yuav mus tom teb, kuv yuav mus tom teb, ces nim no yuav tsaus ntuj es kuv thiaj los. Nim no koj hais li ntawd, ces koj mus ces koj nim no mus tawm rau sab nraud ces Koj mus rau tom tog tsev ces koj qhib qhov muag tsev, ces koj rov los zaum saum rooj nthab zov ces 10 moo 11 moo ces nws sawv, nws tawm los ces koj pom xwb na mas. Ces nim no koj paub xwb na mas, nws txawm seev li cas los koj yeej paub. Ces ua li los ua li. Ces nws thiaj mam li ua li Yawm Saub hais no ces thiaj qhib qhov muag tsev ces nws thiaj li maj mam los rau saum lub nthab ces los zaum saum lub nthab zaum twj ywm ces 10 moo 11 moo ces tawm nrau khua hauv txaj los ntag lauj. Teb tuj zoo zoo nkaus dawb paug ho caj siab ntshua ho tawm plaws los ces ncaj nraim los ces rau rooj pam ces nim no plaub hau ntxhov ntxhov li, txhia hnub lub zuag no nyob qhov no na, ua cas hnub no tsis pom lub zuag lawm? Kuv nchos kuv cov plaub hau no tas kuv yuav mus ua zaub ua mov tos nim no ntsuag. Ntsuag los ces nim no ua liaj ua teb sab sab ces nws mam los ua noj los nim no yuav ua tsis tau noj, kuv yuav ua tos ntsuag. Nrhiav tsis tau lub zuag ces nws qaws plaub hau tsuag tsuag ces nws mus ntxuav tes, ntxuav tes ces mus nrhiav tus suam coj los ntxuav, lauj kaub ntxuav ya los tsis pom tus suam ces ntsuag muab zaj lawm. Ces nws nrhiav tsis tau ces tsis tau ces ntxuav tes sau huv tso lam ua. Tsam ib ntsis ces hais li ntawd tab sis mas xyov nws yuav los ntxov los li. Tsam ib ntsis los ntxov ne ces yus ho yuav ua tsis tau thiab ces nws thiaj li rauv taws tsuag tsuag rau ces nws thiaj ua zaub ua mov ntag, sov so tsaws tsuag tsuag cia tas ces siav tas lawm ces muab tsaws cia pem no vov zoo rau. Nim no kuv muab tus kub tuab ntawd coj los xyuas tej niag no es kom txhob pom pom hneev taw thiab kom txhob sw, kuv mam li nim no rov qab. Ces nthos nkaus tau tus kub tuab tab tom yuav khoov mus cheb xyuas nim no kom txhob pom nws cov hneev taw no ces xuas teb plhaw saum nthab los khawm nkaus, Koj yog neeg los koj yog dab lauj? Yuav ua neeg los ua kiag, ua dab ua kiag seb. Ua cas hnub twg koj yuav sawv los ua zaub ua mov rau kuv noj? Zaum no kuv txhom tau ces tsis dim li ntag. Tso plhuav niag khaub tuab teb sa plam plaws rau hauv txaj yuav mus nkaum hauv lub hub na, ib sab ceg ntxig rau hauv lub niag hub xwb. Ces ib sab niag thiab lub cev nyob sab nraud, ib sab niag ko taw ntxig rau lub niag hub ces ua tib tug niag ruam yim lauj. Ces ntsuag mam muab rub rhe los ces mam li nug paus nug ntsis ces thiaj mam qhia tias, Nim no kuv los yuav koj, kuv los yuav koj nrog koj ua neej. Nim no kuv ces txawm yog sab kaus ntxhw ntawd ntag. Koj tsis paub xwb os, kuv yeej nim no yog koj poj niam hos, kuv lam yeej ua sab kaus xwb os, kuv yeej nim no yog neeg. Tsam no ces koj ua kuv ceeb lawm ces kuv ua tsis tau dab ces kuv ua neej ces kuv ua nrog koj ua neej mus li. Ces thiaj li tub ntsuag thiaj li nim no hu kwv hu tij, hu zej zog tuaj, ces thiaj mam li nrhiav qaib nrhiav npua, mam li los hu nim no nkawd plig, thiaj mam khi tes ua txij ua nkawm. No ces zaj dab neeg no ces nim no sawv daws yuav paj yuav sev no ces thiaj paub hais tias muab ntaub muab xov coj los khi, coj los khi tes, nim no kom los nyob ua txwj los zaum ua laus es kom qav tshiab los kom tau noj dej tshiab los thiaj tau haus. Nim no sawv daws thiaj xyaum mus li no lawm, ces yog zaj dab neeg no thiaj paub qhov no los mus. Ces kuv zaj dab neeg los xaus li no.